عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. القائل في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم. حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. اتبع بقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: وإذا أعطي نعمة فقولوا الحمد لله رب العالمين شكرا لنعمته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أمان الخائفين، آمنا مما نخاف. يا أمان الخائفين، سلمنا مما نخاف. يا أمان الخائفين، نجنا مما نخاف. أما بعد. Hadratal muhtaramin, para rabu sadhâjâ, para alim, para ulama, sadhâjâna para ghuru, sadhâjâna para masyayikh, para muallimul Qur'an sè sangat abdhina amolja'aghi. Wabil khusus, ghuru bhâdhân kaulâ ajunan, Al-Mukarram Kyai Haji Muhammad Faridul Ahsan, asareng sadhâjâ rombongan Ibu Nyai dhâri Pondok Pesantren Ra'iyatul Husnan. Sè abdhina sangat amolja'aghi sagenap para tokoh masyarakat, para seppo, para anom, para pejabat dhisa sè sangat abdhina amolja'aghi. Sohibul hajah tuan rumah dhâri majelis walimah è pagi arè samangkèn, keluarga besar dhâri Bapak Ifah, asareng keluarga bisan sè jhughânan hadir di tengah-tengah kita. Dan yang paling berbahagia, kedua mempelai kamantan sè èsalamettèn, Ananda Ifah asareng sang suami Muhammad Sesi. Sè moghâ-moghâ sareng Allah keluarga ka'dinto èpadhâddhiyâ keluarga sè bahagia dhunnya wal akhirah. Keluarga sè sakinah mawaddah warahmah. Keluarga sè barokah dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Ta' loppa dâ' ka para ajunan, para hadirin, para onjhângan, para tarètan muslimin wan nahdliyin, rahimakumullah ta'ala ajma'in. Alhamdulillah, asokkor dhimèn dâ' ka hadirat Allah Azza wa Jalla, bi qauli alhamdulillahi rabbil alamin. Asokkor atas sadhâjâ nè'mat anugerah paparèng dhâri Allah. Bhâghus sè aropa'aghi nè'mat kasèhadhân, moghâ-moghâ abâ' terrosa èparèngè sehat wal afiyah, zahiran wa batinan fi taatillah. Sè songkan, moghâ-moghâ lekkassa èparèngana kasembuhan sareng Allah. Sami-sami ollèya nè'mat lanjhâng omor, barokah omor, èparèngè ghâmpang rejekkèna, semma' halal barokah rejekkèna, Moghâ-moghâ ètakdir salamet bahagia dhunnya wal akhirah. Sè palèng otama, moghâ-moghâ abâ' èparèngana sekken Islam, sekken iman, sekken ibadah, sampè' notopa omor, notopa dhunnya kalabân husnul khotimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Shalawat ma'as salam ècabissaghina, èyatorraghina dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, panutan bhâdhân kaulâ ajunan, idola bhâdhân kaulâ ajunan, kalabân pamaosan shalawat bil julus wal qiyam. Moghâ dhâddhi tambâ'ân barokah, tambâ'ân kebahagiaan dâ' ka hajat dhâri sohibul hajat tuan rumah. Moghâ-moghâ kaluwarga sè èsalameddhân ka'dinto èpadhâddhiyâ kaluwarga sè ta' nyèmpanga dhâri ajaranèpon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, Allahumma amin. Para rabu, para hadir sè sangat abdhina amolja'aghi, è dhâlem sala sèttong dhâbuèpon Allah sè aropa'aghi nasèhat è dhâlem Al-Qur'an, sè kennèng èkasango sareng kadhuwâ mempelai, Ananda Ifah asareng rakaèpon. Allah adhâbu korang lebbi, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." Orèng sè akaluwarga diumpamakan sareng Allah, digambarkan oleh Allah, suami istri ka'dinto bagaikan kalambhi. Seorang suami kalambhina sang istri, sang istri kalambhina sang suami, sè lakè' kalambhina sè binè', sè binè' kalambhina sè lakè'. Korang lebbi dhâbuna Allah saka'dinto. Bânnya' èlmo, bânnya' hikmah sè lahir dhâri dhâbuna Pangèran ka'dinto, korang lebbi bâdâ 15 macem èlmo. Pon cokop sampèyaghi tello'an, moghâ-moghâ dhâddhi èlmo manfaat dâ' ka kamantan sè èsalameddhân. Amin, amin, Allahumma amin. Sè partama, anapa Allah aghâmbhârraghi suami istri bagaikan kalambhi? Orèng akalambhiyân tojjhuwân sè palèng otama. Sobung laèn èngghi ka'dinto notobhâna aoratta bhâdhân kaulâ ajunan. Notobhân aoratta manossa. Notobhân kajhubâ'na abâ', karna setiap manossa ngaghungè bâgiyân jhubâ' sè kodhu ètotobhi. Sèra bisaos manossana lakè' binè' towa ngodâ, pastè ngaghungè aurat bâgiyân-bâgiyân tartentu sè wajib ètotobhi. Allahumma sholli ala Muhammad. Akadhi orèng lakè', auratnya baina lutut, di antara lutut sareng bujel. Ghânèka aurat orèng lakè'. Bayangkan ketika aurat ghânèka pas ta' ètotobhi sareng para ajunan. Orèng ras-bârâs tapè aoratta ta' ètotop. Attas akalambhiyân, bâbâna ètorot mananga ghânèka, Pak. Bârâs ta' bârâs, rèng? Ta' bârâs. Sanajjhân orèng ras-bârâs, Pak. Orèng hat-sehat. Akadhi bâ'-abâ'ân. Ta' sèra bisaos, Pak. Mè' nyoba sampèyan lagguna akaosan, bâbâna torot mana, dong-ghâlandhungan. Ta' èkoca' ghân bilâ ghilâ, ghilâ. Padahal ras-bârâs, Pak. Kaulâ karna aoratta ta' ètotop. Sanajjhân orèng bârâs, orèng hat-sehat. Karna aoratta ta' ètotop, ghi' èangghep ta' lebur. Lebur ta' lebur? Ta' lebur. Orèng binè' jhughân saka'dinto. Orèng binè' ka'dinto auratta, bagian-bagian tertentu kodhu ètotobhân. Antara aurat di luar solat sareng è dâlem solat, orèng binè' nèka laèn. Lebih banyak yang harus ditutupin manabi orèng binè'. Ta' sami sareng orèng lakè'. Orèng lakè' cokop bân bujel sampè' napa nèka? To'ot. Orèng binè' kodhu totobhân sadhâjâ. Bayangkan manabi orèng binè' pas ta' notop auratta kalabân samporna. Napa polè auratta ta' ètotop sakalè. Napa polè sampè' bengkang molos. Lebur ta' lebur? Sorry, jangan sènyaot lebur. Ghânèka sè nyaot lebur biyasana sè pernah neng è bâri' sombher ghâruwa kan. Bagian tokang kiker ghâruwa. Bagian persniper. Mandi'i sapè mon polana, kèng bi' nyorni. Bi' keccè' anjir. Ngarè' mon polana, tapè ghi' nyorni'an, Pak. Ya, ghellâ' dhi kembiyan sè rasa nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Ta' lè. Orèng res-bârâs, bâ, orèng binè' bârâs. Auratta diumbar, auratta ta' ètotop kalabân samporna. Ta' lè. Ta' samporna abâ'na sabâgâi manossa. Sanajjân kalambhina mapan manabi ta' akodhungan, orèng binè', kèdingngaghi nèka, yu-yu bâgiyân sè noman, sè èngèr kadhibi' è budi, sè bânnya' abi'en. Allahumma shalli ala Muhammad. Manabi ta' ètotop kalabân samporna, ta' lè. Mon ta' akodhungan, ta' lè. Mon ta' akodhungan, ta' raddhin. Napa polè sè adin-raddhin kèyaè ghuru mon bisa akodhungan. Yâ kadhâng bu, sakèng sibuk negger kaloppaèn kodhungan. Sè makalowar bidhâng kèyaè nèka ghânèka sè ta' akodhungan. Bârâmma jân ghulâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka bab aurat. Setiap manossa pastè andi' bâgiyân jhubâ' sè kodhu ètotobhâ. Nèka fungsina abâ' akalambhi. Orèng akaluwarga jhughân saka'dinto korang lebbina. Sè lakè' karna dhâddhi kalambhina sè binè', berarti sè lakè' kodhu pènter notobhân kajhubâ'ânna sè binè'. Sè binè' sang istri karna ètakdir sareng Allah, èsebbhut sareng Allah kalambhina sè lakè', berarti fungsina sè binè' istri harus pandai-pandai menutupi kekhilafan sè lakè'. Karna di setiap tubuh keluarga ka'dinto, orèng lakè binè pastè andi' kesalahan, pastè andi' kekhilafan, pastè ngaghungè kata'samporna'an. Mèla dhâri ka'dinto kata'samporna'an, nyo'on samporna'aghi. Setiap kesalahan, nyo'on pateppa'aghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi sè lakè' ka'dinto kodhu pènter-pènter notobhân kajhubâ'ânna sè binè'. Sè binè' andi' kesalahan, jhâ' kacarèta ka orèng laèn. Jhâ' sampè' disebar kepada orang lain. Sè binè' jhughân saka'dinto iffah. Sè lakè' andi' kakorangan, sè lakè' andi' kekhilafan, sè lakè' andi' kelemahan, jhâ' carèta'aghi ka orèng laèn. Bab nèka, nèka bahaya. Bayangkan ketika aib è dâlem keluarga ècarèta'aghi ka orèng laèn, nèka bisa dhâddhi fitnah. Nèka bisa dhâddhi pemicu perceraian di antara suami dan istri. Sè binè' arasan ka sè laèn, ècarèta'aghi kajhubâ'ânna sè lakè', "Bu, yu, tang lakè, pèra' odi' abit lakona ngèjhân, tadâ' apa. Ta' kellar mellè apa, ta' kellar mèccè' apa." Karna sè ngèdingngaghi bâghâil, Pak, nyaot nèka, Pak. Ma' andi' bubun ngajhi, nyarè sè laèn, Pak. Wah, anu, soghi, Pak. Pèsa ta' pèsa? Pèsa, pon, pon. Pon, pon, noro'aghi bhentana orèng. Noro'aghi fitnana orèng. Bânnya' nganèka polana. Karena dari obrolan-obrolan aib keluarga yang diceritakan pada orang lain, dhâddhi penyebab perceraian suami dan istri. Dhâddhi kaulâ matoro' di antara kedua kamantan ka'dinto. Moghâ-moghâ dhâddhi kamantan sè bisa saling notobhân kakoranganna masing-masing. Amin, Allahumma. Sami-sami nyamporna'aghina antara beliau berdua sè ta' samporna nyo'on samporna'aghi. Amin, Allahumma. Amin, ya Rabbal. Ta' coma lebur ka mapana, ta' coma senneng ka raddhin sareng ghântengnga, tapè jhubâ'ân, tapè kakoranganna kodhu sami-sami tarèma. Nèka sè partama. Sè kaduwâ', anapa Allah ma' aghâmbhârraghi suami istri bagaikan kalambhi? Orèng akalambhiyân ka'dinto. Menggambarkan orèng sè akalambhi. Kalambhi nèka aghâmbhârraghi orèng sè ngangghuy. Mon bâdâ orèng akalambhiyân takwa'an, asarongan, ajuba'an, asongko'an, kadhâng ngangghuy odheng, ngangghuy imamah. Ghânèka mon ta' lopot kiyaè, para ghuru, para habaib, para masyayikh, ta' kèra lopot, ten. Mon bâdâ orèng akalambhiyân dinas, ghânèka mon ta' lopot pejabat, kepala dhisa, pak bupati, dan lain sebagainya. Mon bâdâ orèng akalambhiyân medis, pak dokter, bu bidan, perawat, dan lain sebagainya. Mon bâdâ orèng gubri akaosan PKB, P3, PDI, dhâbuk neggu' arè', berarti tokang ngarè'. Bânnè Pak Dewan ghânèka. Tokang ngarè' ghânèka, Pak. Sè èangghuy bâ'-abâ'ân mencerminkan sèra. Nèka kalambhi. Orèng lakè' binè' jhughân saka'dinto korang lebbi. Sè lakè' mencerminkan sè binè', sè binè' mencerminkan sè lakè'. Mon bâdâ orèng binè' mapan ta' kèra jhâu, lakèna pastè mapan. Mon bâdâ orèng lakè' mapan, binèna pastè mapan. Nèka pon sapakèt. Biyasana saka'dinto, mon bâdâ orèng binè' lèsanna mapan, berarti sè lakè' nèka mampu membimbing lèsanna sè binè'. Mon bâdâ orèng lakè' tèngka ghulina mapan, berarti bâdâ orèng binè' neng è sandhingnga, ada sang istri è sandhingnga sè bisa istiqomah setia menemani setiap gerak-gerik sang suami. Nèka pon pastè. Karna manabi ampon ètakdir lakè binè, suami istri nèka pon sapakèt. Mon sè lakè bhâghus, sè binè ècap bhâghus, sabhâligghâ saka'dinto. Parkara jhubâ' jhughân saka'dinto. Bâdâ orèng lakè' tèngkana ta' mapan, sè binè pastè èkabello. Sè binè nèka pastè ollè tambiyasna. Mèla dhâri ka'dinto, berusahalah kalian berdua, Ifah sareng raka'èpon, berusahalah menjadi pasangan suami istri sè sami-sami mencerminkan kebaikan di antara keduanya. Amin, Allahumma amin, ya Rabbal. Sè terakhir, anapa Allah ma' adhâbu saka'dinto, orèng lakè binè bagaikan kalambhi? Orèng akalambhiyân bâdâ okorna. Mon bâdâna kènè', bâdâ dhibi' okorna. Mondhut okoran S. Mondhut okoran M. Bâdâna bâk S. Mondhut okoran L. Ta' cokop L bâk polempo, XL bâdâ. XL ta' cokop, double XL bâdâ, Pak. Nang-tennang. Double XL sobung, triple XL bâdâ, Pak. Ta' parcajâ tanya ka toko. Sè okoran triple XL bâdâ? Bâdâ. Sè palèng rajâ ghânèka. Mon triple XL ta' cokop, ghi' terpal kènè' mon kabhuru buko. Pabrik ta' makalowar polè, mon pa' palèng rajâ, Pak. Masa ta' cokop pa triple XL, dâgghâ' rèng tandon, dâgghâ' bâdân. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ okor, bâdâ okor. Kodhu ngepasaghi, Pak, abâ'. Mon bâdânna kènè', mondhut okoran sè kènè'. Jhâ' sampè' sè kènè' mondhut okoran triple XL, nyellem orèngnga. Orèngnga lempo, kodhu nyesuaiaghi, jhâ' mondhut okoran sè M, paddhâng bujâna, Pak. Nèka orèng kalambhi, kodhu nyesuaiaghi kalabân okoran, nyesuaiaghi kalabân kabâdâ'ân. Orèng akaluwarga jhughân saka'dinto korang lebbina. Sè binè' nyesuaiaghi kabâdâ'ânna sè lakè', sè lakè' nyesuaiaghi kabâdâ'ânna sè binè'. Mon akaluwarga, rajina ghi' kènè' secara usia, ghi' ta' dewasa, ghi' ta' towa pèkkèrra, sè lakè' kodhu pènter-pènter adidik. Sè lakè' kodhu pènter-pènter aghirèng, kodhu pènter-pènter ngemmong, karna ghi' ta' dewasa. Bânnya' polana akadhi ka'dinto. Usia ghi' ta' dewasa, pon mangghi jhudhu, èpakaluwarga sareng rèng seppona. Ghi' ta' bisa jhâu dâri bapa' èbhu, ta' kennèng bi-sambi. Bâdâ bâkto. Sè lakè' kodhu latèn. Ghi' kodhu ngop-songop rèng seppona, rajina bhâkta ka rèng seppona. Nèka kodhu sabbhâr, kodhu latèn akadhi ka'dinto. Sè binè' ghi' ta' bisa, ghi' ta' patè paham, asa'-messa' neng è dâpor. Sè lakè' jhâ' mènta rèng sabâlâ. Sè lakè' jhâ' mènta ini dan itu. Mon sè binè' nèka ghi' ta' bisa negghu' keuangan, sè lakè' kodhu paham. Sè binè' jhughân saka'dinto kodhu paham kabâdâ'ânna sè lakè', otamana urusan ekonomi. Mon sè lakè' lakon ghi' ta' patè sekken, ghi' jhâr-ajhâr maraba-raba lako, ghi' jhâr-ajhâr ngoli, ghi' jhâr-ajhâr ro'-noro' orèng, sè binè' jhâ' maksa. Sè binè' jhâ' theng-madhetteng mènta nompa' Avanza. Sè lakè' ghi' ajhâr ngoli, sè lakè' ghi' ajhâr andi' penghasilan, ghi' takanè' sakonè', ghânèka pon latènè. Jhâ' patè dhâng-madhetteng mènta ghellâng emmas, ghellângan karèt ghânèka pon pabânnya', ghâncèng pola ghânèka pon. Allahumma shalli ala Muhammad. Artèna kodhu nyesuaiaghi. Di dalam tubuh keluarga kodhu sami-sami onèng. Oh, mampuna abâ' enga' rèya, ghânèka pon jhâlânè. Oh, kennengnganna abâ' enga' rèya, ghânèka pon kennengnga. Oh, kamampowanna abâ' nèka sè ta' mampu, nèka sè mampu, kodhu onèng. Lebbi-lebbi ghulâ matoro' jhâ' sampè' ro'-noro'aghi bhântana orèng laèn, jhâ' noro'aghi gengsina orèng laèn. Dhâddhi keluarga, nèka jhâ' sampè' dhâddhi orèng sè gengsina tèngghi ghâllu, ampon. Ngala' bâdâna, sè penting ta' arajâin otang. Nèka penting, Pak. Karna orèng mangkèn nèka gengsina kadhâng lebbi dâri kamampowanna. Sè èyantang ta' mampu, tapè karna ghâjâna orèng laèn pon mapan, abâ' berusaha terro mapanna. Gengsina abâ' nèka kadhâng terlalu tinggi, di luar kamampowanna bâ'-abâ'. Sè polana tatangghâna andi' kulkas, andi' TV, kellar bangun dâpora. Terro abâ', ètabâng dengan segala cara dan lain sebagainya. Sè lakè' nèka mampuna pon nompa' sepèda sè bâ'-jubâ', kellar mellè Jupiter pèra', Pak. Ghi Jupiter nèka pon tompa'. Jhâ' solap ka tatangghâna sè nompa' Nmax rowa, Pak. Ngala' bâdâna bhâi. Sè pentèng ta' arajâin otang. Bâdân sepèda pangarè'an ghânèka pon tompa'. Sè pentèng ta' agengsiyân, rembhâk panyaman bi' binèna. Ghi bâdân rèya, Lè', maju la, Lè', tompa', entar kolemman, maju ka Beringin, Lè'. Èngghi torè pon, Ka'. Todus sampèyan. Enten, Ka'. Iyâ torè pon. Èstarter sepèda pangarè'na bi' sè lakè'. Matè lambun. Matè, Lè', lambunna, Lè'. Ghi tèghâl kan ghulâ nagghu' patrin kan. Marè ngecces bi' ghulâ pon kan. Rèng Gubri biyasana bânnya', kan, ya. Sè binè' neggu' patrina. Nyaman ta' nyaman? Nyaman, lanyo dhi' nga' nèka. Pasekken-pasekken dhi' neggu' lambun mè' nyolo' ka cora. Binè' sekken neggu' lambun. Ya binè' jeng-ghâlujeng. Ambu jhâ' jeng-ghâlujeng mè' nyolo' ka cora. Neggu' pasekken, bareng aghâllu' sè binè'. Kè' nyaman. Lanyo ta' lanyo? Sè binè' ajeng-ghâlujeng ro bâruwân buri. Katelang, kan? Saporana marè mowa' ghârâmiyân. Ta' èyassaè karopa. Ghi pon bâdâ nga' nèka, kan? Èngghi pon torè. Nyaman, kor-akor, bâ. Ghânèka sepèda nga' ghânèka bhâkal dhâddhi sepèda sajuta kenangan bagi mon pon jhâjâ, Pak. Daripada maksa sampèyan ngredit sajuta sabulan, Pak. Kan pelan-pelan. Ditorè, odi' kor-akor, wè. Mampun nga' ghânèka, ghânèka pon. Tarèngna nga' ghânèka, ghânèka pon bâdâna. Du'aaghi, sè terakhir, du'aaghi, moga-moga keluarga ka'dinto senantiasa èbâdhâddhi keluarga sè bahagia, keluarga sè selamet dunya wal akhirah, lekkas èparèngè ana' toron, ana' toron sè barokah, sè soleh, solehah. Moga-moga hajat dhâri Pak Ifah, acara ka'dinto èparèngè lancar, parèngè salamet, barokah sampè' lastarè. Amin, amin, Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.